Kei te hiahia te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples ki te whakatū kaunihera hei manaaki i ngā wawata me ngā tōmina o te hunga rangatahi Māori. Engari he pēhea rā ngā whakaaro o ngā rangatahi Māori ki tērā hiahia ōna? Kai te harikoa te marea, pēpi mai, taiohi mai. Ki oku nei whakaaro he kaupapa pai tērā mā mātou ngā taiohi. Ko te hiahia o te Minita mō ngā Take Māori a Pita Sharples kia 15 ngā mema ki runga i te kaunihera taiohi Māori nei, ā, ko ngā tau o ngā mema i waenganui i te 18 me te 25 ngā tau. Ko te tino aro ko ngā take whakahirahira ki te rangatahi, ā, kei te whakaae ēnei ākonga ka whai kiko te whakaaro nei. He kaupapa nui tērā mā tātou ā taiohi, ngā taiohi Māori o te, you know, o te iwi Māori nei. Ā, he aha ai hei, hei māngai mō tātou i roto i te ao hurihuri. Ka tino hiahia au te hautu i tētahi, i tērā waka me kī. Anō nei kei te mōhio pai a Te Rina rāua ko Tangaroa he aha ngā take ka whakatakotoria e rāua ki mua i te aroaro mena rāua ka tohua ki te kaunihera. Ko ngā āhuatanga o te kāinga, ngā āhuatanga ā-moni, aua momo āhuatanga. Ngā tarutaru, ngā, ngā kai hikereti, ērā momo mea ki te, te whakamate i a tātou te iwi Māori. Hei te 30 o tēnei marama kati ai ngā tono mō te kaunihera nei. Heta Gardner, Te Karere.